Wangalizi watukufu mdungao ye matangazo ya daho la ORTC, rehema na amani za Mnyezi Mungu nazimwendeleeni mahalani yontsi ikao ngomdjiparao. Unu wakati kawaida yo asimtekelezani taarifa habari yatru ya shisiwa sha Mwali ikao usiku wa leo, nukutwa zendao na uipanga nde uzo zinu. Wandru waparuhanao na uwade wa Covid-19 ngwangedzehao vavo na vavo harumwa shisiwa sha Mwali. Nungu ishangidza wi madhwamana wa iswiha haswatani shikao sha bavu shiwanao na uwade unu. Maelezo mtsienshi. Isharia sha uhifadhi wa djawi madindo ngeshifikirwa utulwa ndziani na iwizara ishuhulihanao na ilimudu ili utawa mivurano mbali na mbali ya djao harumwa ye imajera. Hamara ngina, assalamu alaikum. Bundjilio la mibadilisano wa mafikira la washia harumwa ye swarafa ya izi ardhwi lifanyishiha harumwa daho mzamani la mawakala la Mwali. Latilwa ndziani na iwizara ya libundo na izi ardhwi, muhimu wali udu saidia idaula ya Komoro, watie ndziani sharia na buki la uhifadhi izi ardhwi, na umbasauo wazo ha utawa mivurano ya djao hata sababu ya madindo. Zaharia Madi Kassim na Chan Mohamed Elamine harumwa maelezo zaidi. Bundjilio la hazi linu lifanyishiha hadhir mwa imamera, iprefe wa Fomboni, iwataalamu wa ilibundo nena washuhulihanao na izi hazi za mabare na za ardhi, iwandru washe wa imazama mbali na mbali, hadhir mwa imutaalamu wa swarafa wa ardhi, wa ili sanduku la mali la maendeleo usoni la Afrika, BAD, ajulihanao ha lidzina la Abdulaziz Sau. Ha uzima hatwi zitaambu za imivurano ya djao ha ardhi na ardhi, ikao yatia umimani julai wakazi, iwizara ya libundo pamoja na lisanduku la mali la maendeleo usoni la Afrika, BAD, watia ndziani muonano unu wa washia harumwa mtwalaa ya uhifadhi izi ardhi. Umuhimu ndo usaidia isirikali wafanye mitwalaa ha ujimlifu wa izi ardhi ikao zilio, ili wajue inamna wajo hifadhi izi ardhi zinu, be wajau wafanye na shio shijo vinga izi kanuni za ardhi, ili sirikali wajue la ha ufunvu. Sirikali nge una hutajifu ya kodi iporteo i foncière en Union des Comores. Donc, ao expert ino a recrutewa aja aone ha ujimlifu namna le foncier aux Comores i gérewao. Vavo waye atsaha, ikao amba waye azingidze masiwa pia, Ngazidja, Ndzuwani, bo leo tsi anu nge Mwali. Aje ya hadisi ne wandru wafanyao mwa zihazi, yani wasifanyao zihazi, za zihabari za foncière zinu. Ajue zitaambu pia ziremao, ili ashinde a proposer solution, mbeli mwa isirikali. Nde ujua yauka, rangu umrengo wa uhuria wa Komori ata upara leo, uswarafa ya libundo, iyo tsindziwa funvu na isharia sha kiislamu, na isharia sha utamaduni, ibo wajau na isharia sha mabukuni, nende isharia sha shizungu. Lisuala la izi ardhi, nge lazimu lifikiriwe zaidi na imadhwamana mbali na mbali, ha ushadidisha i amani na usalama harumwa imiji nena imabavu mbali na mbali. Harumwa imbawa ya ihifadhi, bundjilio la mihashirisho la ihifadhi za mabareni ulawana na isharia sha nyumeni sha imabare, lifanyishiha iyahowa harumwa lijumba la bundo la mabareni la Mwali. Na umuhimu walo, ndi uhashirisha iwandru wazingidzao mabareni, isharia sha pareni, na imagari, be wajau, na iwandru ikao ngwaligidzao izinyama mabareni. Zubeda Anjilana harumwa imapicha ya Chan Mohamed Elamine. Usukani wa masiwa na imadhwamana wa igendarmerie ya twaifa na iwarumishi wajau wa izihazi za pareni wajijimlisa harumwa idara ya bavu ya izihazi za pareni harumwa bundjilio la muhashirisho. Na wilo liwashia haswatani harumwa uhashirisha iwafanya hazi za mabareni uhusu isharia sha pareni be wajau na izi hukuma zijonda na upara mndru wakati ikao wafanyishiha ajali baina mbingadji shombo yaani moto, gari, be wajau na zo hukuma zijonda na upara mndru wakati wafanyishiha ajali baina mbingadji shombo na shinyama. Ulawana na ikanuni ya 260 ya isharia sha nyumeni sha pareni, ngeshifaradhishao uka mwenyewe izinyama zijendao au zafungwa karibu na imabare, ata pvwanda pvwajiri ajali, atsonda na utowa mapesa yaani 5000 wenda 10000 mapesa ya ishikomori. Tsi basi, atsonda wajau na urengeledza ishombo shala na umenyeha na ulipva wajau imwenyewe ishombo shinu. Harumwa ze accident nyengi, nyengi, nyengi zijiriwo harumwa ishisiwa sha Mwali. Izo kazapara, izo kazijiri baina ya gari na gari, au moto na gari, au je ne sais quoi. Be, iyo djiri ha gari na shinyama, nyombe, mbuzi, mpundra. Mwonano unu udja ulawana pvanu leo, ya ukamba ngeridjuzao. Tsena ngeridjuzao wenyewe zinyama, ya ukamba nge responsable we shinyama shahe. Shahifanya dégât, shihodzo mndru, au shihodzo gari. Pvapvo waye atsorenga idjuhukumu ya i dégât idjo kamba nde shinyama shafanya. Iharamisha wadjau upvinga zinyama pareni mitsana, ama zaruhusiwa nde upvinga shinyama saa ya 4 za uku ata isaa ya 10 za asubuhi. Na zinu zihentsiwa ulawana na ikanuni ya 25 ya isharia sha pareni. Déplacement, rirongoa amba, i code irongoa amba shinyama neka mndru nge shi déplacer mudji unda mudji, shotrilwa garini. Shotrilwa garini be hatru uno, zinu tsi, ino ndrongo idjao ingia pvasa ino. Be ha leo wasi magari yatru uno mindru ya wanadamu ndo warenga shinyama Fomboni wende nasho Nyumashiwa. Pvapvo iyo ndrongo idjao ingia pvasa ino, mana ta upara pvasa ino, gari moja nde rilidjuo harumwa shisiwa sha Mwali, amba lilo lo djuo transporter shinyama lilio na zi conditions mbapvi, kaza timia pia be nge na mbapvi zi conditions za upvinga shinyama Fomboni ende nasho Nyumashiwa. Harumwa ishisiwa sha Djumbe Fatima, iyo tsi mastaanjabu upara zinyama zidjendao au zalala harumwa imapare mbali na mbali ya ishisiwa. Ndrongo ikao ilio na hatwari usoni mwa imwapvingadji zombo, hauka wakati mwengi zo djuwa udjirisa ajali mapareni. Nge afdhwali, aina mndru harenge zidhwamana zahe ile ha uhifadhwi iwapvingadji magari, be wadjau na uhifadhwi shinyama shahe. Nde udjuwa uka, isharia sha pareni shino shitrilwa muhono na imuhu wa idaula ya Komori itarehi 3 ya umwezi wa avril mwaha 2020. Ha uyendelea harumwa iswiha baanda ya mdjo wa izi sindzano za mashinwa Sinopharm harumwa iardhwi ya Komori tarehi 17 ya mars, zapvelehwa na idaula ya Chine, hunu Mwali zihazi za ufanyisa imashantsho zitsongia ndziani tarehi 5 ya avril idjao. Imadhwamana wa iswiha ngwaeledzao iwandru ikao wadjoruhusiwa ha handani wafanyiwe imashantsho yanu. Tasmia Mohamed ikao adhwaminishiwa imbawa ya matangazo harumwa daho la dzihiru la swiha Mwali. Wanadamu wa handa wadjodja waremwe i vaccin, itsoka nde ma autorité, na i wandru wa personnel ya santé, wandru wa ma militaire, pvozi na i personne âgée wa 65 ans uheya. Pvozi na i wandru walio na i mauwade yano ikao amba ngwanazi diabète, ngwanazi tension, ngwanazo watsodjuwa wao ndo wadjao waremwe harumwa i vague ya handa ino. Nkotsaha nihambie i wandru wa Mwali, hususwani nde wandru wa Dzaya, i wandru wa she, amba wasiketsi malahoni, wadongorongoa amba karisina sehemu au harumwa zi district zabaki, amba ngwanda wafanye vaccin, mana ngwariao sidja wadjadja waremwa i vaccin ya covid. Et pourtant, iyo idjo dja iremwe uho, iyo ya covid yangina, na iyo yangina. Ke tafauti entre ya zi vaccin zo. Mndru adjuwe amba vaccin ya ndaremwe ya sehemu, iyo ye nde ya unono waho wangina, na uno hunu ino ya ndrongo zangina. Harumwa ili jumba la dzihiro la Fumbuni, wandru waparohanao na i Covid-19 ngwangedzehao pvapvo na pvapvo. Na wanu wandru wapvingao uwade unu haudja harumwa ishisiwa sha Mwali. Ndrongo ihutadjiao taratibu na hifadhwi zangina ili uvungudza au ukadza kifu uwade unu uswaswili harumwa ishisiwa sha Mwali. Maelezo ya Swariati Buramadi harumwa imapicha ya Chama Medelamine. Wandru sita walio na icoronavirus ngwadjiparao harumwa lijumba la dzihiro la Fumbuni. Zino nde zinatija zaparihanwa na ishikao shishuhulihanao na uwana na iCovid-19 hunu Mwali. Na iwandru wano waparihanwa na iCovid-19, wano wandru ikao walawa harumwa imasiwa wananya, Ndzuwani na Ngazidja, haungia harumwa ishisiwa sha Mwali, ha ndzia tsi za haki, haudunga kwasa kwasa. Ndrongo ikao ihutadjiao wandru wastehi zihadhwari za mtrini ubaho wa uwade wa coronavirus ulawana na imadhwamana. Urenga mois de mars pvanu ngerindao na uona amba ishisiwa sha Mwali, uwade unu kawalawa, zimezwiri ngerizirengao, ngerufanyao pia zimezwiri barrière, ngerindao, pvanu distanciation, Be toujours djaripara amba uwade unu ngo pvanu, minhum djaripara wandru sita wasikwa na uwade unu harimwa ishisiwa sha Mwali. Apvo ridjo pvendzelea wananyasi, ike amba ino c'est pas, ike amba wakati unu mndru arenge izi hadhari zahe, kariketsi pvumoja ndru aese wandru wadongo hosa imiheno, pvapvo na pvapvo, wandru wadongo renga zi, wandru wadongo ketsi mbali na mbali wapvane zimetera. Rangu apvasa inu, ujadidisha zanzima za mtrinio baha wa uwade wa COVID-19 ngo muhimu, ikabidishwa wajau uparihanwe namna ya uzia umngiliano ha ndzia za magendo ha udunga zivideti, haipvo ikao, zitriao imwali harumwa taabu hususwani harumwa umva wa iswiha. Harumwa imbawa iyo iyo ama haulekedza harumwa ilijera la Mwambao, barnamaji ya uwana na uwade wa ngozi yende na ungia ndziani harumwa umji wa Barakani. Na uyu idjishilwa rangu umwaha wa 2019 hunu Mwali, ikao nge hifadhwiwa kazi na uwade wa ngozi, na ibarnamaji inu ingia ndziani ha uhandisa harumwa umji wa ezi wa Fumbuni ata waswili Barakani. Matalazuzi ya Munib Amir Banda avirilia aljeralu. Zihazi zinu zatrilwa ndziani na ibarnamaji ya uwana na uwade wa wenefu ha daraja ya idara ya bavu ya iswiha ya Mwali, iwashiha ha nguvu harumwa umzimo hatwi uwade wa wenefu hunu Mwali. Hunu Mwali, ikao uhedze shitswa harumwa wakati ya mwiso yanu. Ibarnamaji inu itrilwa rangu mwaha 2019 ile upara nena ujua iwandru walio na dalili za uwade unu ile wazihiriwe na wakati. Be wajau hazi zinu zikentsi de uona ihali ya wanu walio na uwade unu nena ujua wanu wasikwa hanyumeni. Mwa district inu ya Fomboni, ha uzunguha zika za lèpre, ikao zika zidépistiwa en 2019. Iyo ngerifanyao suivi. Yaani ngerisongoha contact na wandru wale mabavuni rijue. Iyo de mana rifanyao porte à porte zinu, ritopvendza ritowe i lèpre yo, yaani shikomori wasirongoa wade wa wenefu, isike hamwa intsi yatru, iyo de jitihadi wasi rifanyao rangu suku izo ta leo. De ujua ya uka zihazi zinu zihandisa inu ngena suku 10 hunu Mwali, harumwa imiji mbali na mbali ulawa Fumbuni ata Miringoni. Imadhwamana wanu ngwandaliao ujo zingidza ishisiwa ha ujimlifu ha imadhumuni de ya iyayo. Uwenefu unu uwade ikao utumpiyao na uwo usika de ingozi. Ika na wakati pvanu uka urenge nguvu harumwa imasiwa ya Komori. Haukadza kifu taarifa habari yatru, Komori mengoni mwa ezintsi zikutarumulwa na Mfarantsa. Na ulaukana wandru wande na urenga uhuria, ama martaba ya Kifarantsa yayo raha kayalawa ntsi ju. Itsongesa yauka ata iluha ya Shikomori kaisina jirma. Nyudi mana ikao baadhwi ya wataalamu wa luha wafikiriao utia falsafa za nyumeni, nena taratibu za nyumeni ili husomesa iluha ya Shikomori ihifadhwihe isizime hatwi. Nayam Said Omar na Chan Mohamed Elamine. Ha wakati ikao intsi ya Komori ikorumana na Mfarantsa ta wakati yarenga uhuru mwaha 1975, Ishifarantsa shibaki de luha ya msomo. Laukana Ishikomori de luha ya handa ya Komori, ama kaisi pvamwa ha undro na iwengi wa imaranya ya Komori. Be, bidi risomese na hatru pvapvo. Mana na ika karisomesa hatru pvapvo, karina uparo toujours tsukana wa négatif, tsukana mweli wa hatru jeji. Mana iluha kanu shida renga bari, luha ezigezi lio zisomeso zidjo renga bari mwintsi. Ngange tsa teshime luha hatru ya Shikomori, nge bidi urabuze riwanze. Mana ndi riwanze pare kejeje, pare ike na umuri. Ike na heshima mengi. Pare ike na umuri, pare idjulihane na zintsi zao nyatu. Pare itsongese tsena, neka ri valoriser luha yatru, rifashime, ridjitsongesa wasi tsena, ridjidjuwe mba wasi nani, ata ripvendzane zaidi tsena. Kinyume na Ishifarantsa, Ishikomori ishorumilwa de harumwa mahadisi basi. Haizo, kaisonehana mauri luha idjo djuwa irumilwe harumwa msomo, baisha wandru wa iluha yaani malinguiste ngwaonesao yauka, mwana wairenga haraka neka nguisomeswa na iluha yahe raha na luha nidjeni. Bangu yatru, harumwa zi Facebook zatru wakati, harumwa zi likoli, bashiraka zatru liwa, ridongo kana wakati wa Shikomori, mani, wandze mwa message, Facebook, mba tia mwa Shikomori, wandze mwa Shikomori wakati. Afu tsena, ridjudjuwa, na randise, na dzasho shiholwa, holwa bia ndo, Toujours tu zi proverbes za shikomori, wandza ma dictionnaire ya shikomori, donc tu hale ma discours ya shikomori, kana journée, yatru journée, rongo ma journée ya lugha ya shikomori, ye tsopva nguvu lugha yatru, mana pvanu, plus ngeri pva nguvu lugha yatru, plus tsena pvanu wasi ngeri tsengelea nao pa, hamwe masiwa. Kinyume na ntsi nyindji za dunia ikao izo pvama ezi lugha zao, huno Komori nde kinyume ulawana na umko wa ishifarantsa, be wajau na ishiarabu. Idjoka afdhwali imadhwamana wa intsi be wajau na wanu wahirwao ma linguistes, wafikirie idaraja ya ishikomori harumwa intsi, be wajau haswatan harumwa omsomo, ile usahilisha ufuzu wa iwanazioni. Ino nde inukta idona ukadza kifu taarifa habari yatru, amba nde unahanisidza zi nukta zaka zaipanga. Wandru waparuhanao na uwade wa Covid-19 ngwangedzehao pvapvo na pvapvo harumwa ishisiwa sha Mwali. Ndrongoo ishangidzawo imadhwamana wa iswiha, haswatan ishikao sha bavu shiwanao na i Covid-19, maelezo mwandzishi. Isharia sha uhifadhwi madindo ngeshifikirwa utulwa ndziani na iwizara ishuhulihanao na izi habari za imadindo na iarudhwi, ile utawa imivurano harumwa imajera. Taarifa habari yatru usiku wa leo ifanyishiha harumwa ujimlifu wa iwarumishi wa hazi wa ORTC Mwali. Ngarimbosheleao ni marahaba iwo mwastahamili ya mwarudunga, na mbitse barnamaji ndjema, ahsantum.